Hola chicos, bienvenidos de nuevo a otro increíble video de Roblox. Si juegan 99 Nights in the Forest, les encantará el video de hoy. La actualización del mini bioma de las abejas ha terminado y los desarrolladores han anunciado oficialmente la próxima gran actualización, llamada Kids Have Jobs, que está programada para lanzarse el sábado, 8 de agosto a las 11:00 p.m. En el video de hoy, compartiré todos los códigos nuevos que funcionan y que pueden canjear ahora mismo, antes de que caduquen. Estos códigos pueden darles diamantes gratis, potenciadores, recompensas exclusivas y otros valiosos artículos dentro del juego. He recopilado todos los códigos activos disponibles actualmente, para que no tengan que perder tiempo buscando en diferentes sitios web o videos. Solo miren hasta el final para asegurarse de no perderse ningún código que funcione. Antes de comenzar, tengo un sorteo especial para ustedes. Un suscriptor afortunado recibirá 700 diamantes completamente gratis. Para participar, simplemente denle like a este video, suscríbanse al canal y comenten su nombre de usuario de Roblox abajo. Además, cuéntame qué es lo que más te emociona ver en la próxima actualización de Kids Have Jobs. Una vez que hayas completado esos pasos, participarás automáticamente en el sorteo. Y si resultas ganador, te enviaré personalmente el premio directamente a tu cuenta. Y eso no es todo. Actualmente tengo más de 2 millones de Robux, listos para futuros sorteos en este canal, así que asegúrate de estar suscrito, porque habrá muchas más oportunidades de ganar recompensas gratis y premios increíbles. Muy bien chicos, vamos a ver los códigos más recientes que funcionan. Todos los códigos que aparecen en este video están activos ahora mismo y pueden recompensarte con diamantes gratis, potenciadores y artículos exclusivos dentro del juego. Como los códigos pueden caducar en cualquier momento, recomiendo encarecidamente canjearlos lo antes posible. Ahora, sin perder más tiempo, comencemos a canjear todos los códigos